Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah lu sama anak lu tinggal di sini aja, Ti. Biar gue yang nyariin duit. Laki-laki kayak Samsul kagak pantas dipertahanin. Iya bang. Ntar gue cariin laki buat lo. Iya bang. Ya udah, gue keluar dulu. Kalau mau makan, tinggal sendok aja no. Iya bang. Bang, beli somainya dong. Dulu ya, sabar. Cepetan bang, saya udah lapar nih. Dulu sabar lah, Neng. Cewek kalau kagak sabaran banget, ntar kagak laku lo. Wah, wah, waduh. Li, Zali, sini Li. Ngapa bang? Li, mau ngeliat bidadari turun dari oyok kagak Li? Buset, iya mang. Os mang, gue yang layanin. Giliran cewek aja lo, ijo mata lo. Huh. Namanya juga jomblo mang. Iya, pakai pare kagak neng? Enggak ah, nggak suka pahit saya bang. Lah, tenang aja neng. Makanya sambil lihat abang aja, pasti manis. Li, Li, gombalan 90-an masih dipakai aja lo. Langsung aja ke intinya. Itu temennya ngomong apa sih bang? Dia mah emang kagak diantar neng. Kalau ngomong, namanya juga cadel neng. Ngomong R jadi L. Kagak mau disambut geledek apa lo? Tuh kan, sambil geledek aja. Jadi sambil geledek kalau dia yang ngomong. Udah cepetan bikinin bang. Belum neng. Abisnya diajak ngobrol aja, jadi kagak fokus dia abang. Lah, siapa yang ngajak ngobrol? Orang abang yang ngomong mulu. Iya ya. Maklum, baru ini ketemu cewek cakep. Jadi rada-rada grogi abang. Fred, makan dahulu Li. Diam lu mang, gue lagi usaha nih. Iya, neng orang mana ya? Kok abang baru ngeliat? Iya, saya baru bang di sini. Kebetulan saya masih nyari kontrakan di sini bang. Masih nyari? Serius neng? Iya bang, tadinya saya kerja di Kerawang. Saya dioper ke sini. Mau nggak mau, saya cari tempat tinggal baru di sini. Wah, mau abang rekomendasiin kagak kontrakan yang paling enak dan banyak hiburannya? Banyak hiburannya? Maksudnya apa bang? Maksudnya yang punya kontrakannya lucu, jadi suka terhibur kita kalau ngeliat dia. Oh gitu. Mau bang mau. Yaudah, abis ini abang anterin dah. Tapi yang dekat sini aja ya bang. Soalnya saya kerjanya di nomor depan bang. Wah, pas bener neng. Yaudah, bentar ya. Akhirnya ya, kita punya rumah juga ya. Lah, emang kemarin-kemarin kita kagak punya rumah mah? Punya sih, tapi kecil kayak rumah Tuyul dan Mbak Yul ya. Lah, coba tuh rumah Tuyul dan Mbak Yul. Dan begitu mah, kecil-kecil begitu juga mah, pada melindungi kita dari terik matahari dan derasnya hujan mah. Bercanda ya, marah amat. Ya, Mama udah mesen kasur baru sama lemari baru yang di online. Buset, kapan sampainya? Estimasinya sih seminggu ya sampainya. Iya, dah kelamaan mah. Terus kita tidur di ubin dulu gitu seminggu. Orang mah beli langsung aja biar besok langsung kita tempatin mah. Abisnya cakep-cakep banget ya di online. Mama langsung hilap. Tahu ah, wadon semua sama aja. Kagak boleh megang duit banyak, udah hilap aja kalau ngeliat barang bagus di TikTok sama di Shopee dah. Ya udah sih, nggak usah ngegas. Mama guling-gulingan nih. Tuh, jelek banget dah ngadatnya. Ya udah ya, deh. Nggak usah pakai deh, bisa nggak ya? Iya, udah ah, ayah mau ke kontrakan Mang Toya dulu, mau bayar gajinya dia. Jangan lama-lama ya, Mama iseng sendirian. Tahu lah, siang-siang masih ada medi apa? Siang-siang mah isengnya sama leasing mah, bukan medi. Mama tengkurap nih. Iya, beneran doang. Nah, ini kontrakannya, Neng. Oh, ini. Lumayan, Bang. Mau kemana, Kak? Buset, dia main pergi aja. Siapa, Bang? Pacarnya ya? Bukan, Neng. Anu itu, keponakannya tetangga. Jangan bohong, Bang. Cowok kan gitu. Bilangnya nggak punya pacar. Taunya udah punya anak. Buset, kagak lah. Abang mah begini orangnya, Neng. Kagak begitu. Awal gelap. Wah, siapa ini, Lih? Bolo-bolo banget ini cewek. Ingat, Bang, Cing Caca. Yoilah, gua tiba nanya doang marah banget. Lah, bukannya ngapa? Lu kan begitu, Mang. Kagak boleh ngeliat cewek cakep, udah meger aja bibir lu. Yah, merde dasar. Iya, Mang, nya lu ada. Nya gua belum pulang dari bank. Emang apa? Ini dia mau ngontrak di sini. Lah, udah aja sini sama gua. Sama aja, Lih. Ya kagak, Neng? Kagak. Udah bagian, gua tungguin aja sampai nyala balik. Ya udin. Elah, ngapa sih, Kak? Ngomong apa, Kak? Jangan diem aja. Lah, ngapain tuh, Mar? Ponakan gua, Po. Kagak mau ngomong dari tadi. Melongo aja. Nah, lu habis main dari mana emang dia? Bebek kesambet setan budek, Mar. Kagak kemana-mana dia, Po. Dari tadi. Lah, habisnya ngapain itu begitu? Neng. Namanya siapa, Mar? Biar gua panggil. Rika Amelia, Po. Oh, Rika Amelia. Ya udah, ambilin gua air buruan. Alhamdulillah, ada yang mau nolongin juga. Makasih, Mar. Lah, kok kagak disembur, Pak? Cembur? Emang gua dukun beranak? Gua haus, Mar. Habis jalan kaki, bayar bang. Terus ini gimana ponakan saya? Lah, mana gua tahu. Udah, ntar gua ikut kesambet lagi. Ih, atut. Ya, dia lah. Bagaimana ini gua ya? Maafin Rika ya, Bang. Rika serius kok sayang sama Abang Jali. Iyalah. Ciluk, Mbak, ketemu. Ya, ini mah stres gara-gara Jali. Bukannya kesambet. Pantes udah seminggu melongo aja. Ya, udahlah. Bagaimana ini gua ngomong sama Jalinya ya? Pergi sana. Ngapain kamu di sini? Ya, udahlah gua diusir. Bagaimana ini gua ya? Mau kagak mau ini mah, mohon-mohon gua biar Jali ngeliat Rika. Gua telepon Sabil dulu dah, suruh jagain Rika bentar. Halo Beb, lagi di mana? Biasa Jeng, di kontrakan. Oh, di Istana Sepetak. Iya, bisa ke warkop Eka nggak bentar? Bisa Beb, Eka lagi nggak sibuk kok. Oh yaudah, Eka tunggu ya Beb. Oke siap, salam 88. Ngapa jadi begini sih ya? Aduh. Kak, Rika. Duh, kenapa Mbak? Kok sedih mendayu begitu? Beb, jagain ponakan gue bentar ya. Soalnya gue kudu nyari seseorang ini buat nyembuhin Rika. Lah, emangnya kenapa Jeng, Neng Rikanya? Udah, ntar gue ceritain. Yaudah, tungguin bentar ya. Iya deh, tapi Eka gelas ngopi ya. Ambil deh sesuka lu. Neng, Neng, hello. Lihat dong. Duh, kok diem aja sih? Kak, Rika. Hello, bisa lihat kecantikan tante nggak? Waduh, dia sawan.